Odježi mi se štovanjem. Tačan si, nema šta, jel to? Tak je, dalmatinski pršut ekstra kvalitete. Maznul sam ga iz kantine oficirima. To be, Jarabi, to be stakvila, ja ga uzela, šta ću? Dobar je, znaš kak je dobar? 7 jezika govori. Kad ga poslužiš ovim Njemcima, ne budete ni pitali za cijenu, nego... Imaš ti ono kaj si obećao? Daj da vidim. Jel to baš onak njegov potpis? Zlatni sat sa Führerovim originalnim potpisom ugraviran. Poslan stoljeća, znaš kaj? Ovo bom prodao za nekoliko tisuća Deutschmarki. I još nekoliko puta po nekoliko tisuća Deutschmarki. Odjavljam se štovanjem. To be, Jarabi. A to je to, znači, njihovo. Pa lijepo miriše. Šta lijepo miriše, Hilmija? Šta lijepo miriše, Hilmija? Ukus je ovih dana, ali valja spašavat radnju.